Austatud kolleegid, tõmbame joone alla. Alustame Riigikogu XIV koosseisu täiskogu IX istungjärgu 6. töönädala neljapäevase istungiga, mis on ka meie viimane istung selles koosseisus. Oleks võimalik, kui kellelgi on soovi üle anda eelnõusid ja arupärimisi. Aitäh, Kalle, kohe. Ega nad enam menetlusse ei jõua. Selge. Ikka tuleb teha. Kalle Grünthalil on protseduuriline, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Mul on käes meie kollane Riigikogu täiskogu 9. istujärgi 6. töönädala päevakord. Ja siin on neljapäevane päev, 23. veebruar. Ja siin on absoluutne tühjus valitseb, et miks me täna siia tulime, kas me kinnitame, et täna on neljapäev või mis teema on? Aitäh. Jaa, Kalle, 4 aastat oleme siin istunud, hästi palju oleme kollast raamatut vaadanud ja kollast raamatus on kirjas. Millal on istungid? Esmaspäeval kinnitsime päevakorra. Istung on isegi siis, kui ei ole päevakorras punkte. Peeter Ernits, palun. Jaa, juhataja, et räägitakse, et see aeg on ja meil ei ole päevakorras ühtegi punkti. Et kas valitsusel on toss väljas või on sõda läbi juba? Ja eile oli 22 punkti. Kõik olid kõvad hääletused. Õhtul ma olin siin saalis suhteliselt üksi. Järgmisele Riigikogule tuleb ka tööd jätta. Mihhail Lotmanil on protseduuriline. Palun. Austatud Riigikogu aseesimees, palun ütelge austatud kolleegile Kalle Grünthalile, et me tulime siia, et esitada protseduurilise küsimuse. Aitäh. Ma mõtlen, et ta kuulis seda. Ei, me tulime siia, et teha ära päevakorra väline istung või päevakorra tühi istung ja teha ära ka kohaloleku kontroll, palun. Kohale registreerus 48 saadikut, ärge nüüd kohe ära jookske, mul on 2 teadet ka. Kõigepealt seoses sellega, et täna on meil selle koosseisu viimane istung, olge kenad ja vaadake peale istungi lõppu oma lauad ja sahtlid üle, et sinna ei jääks materjali, mis võib järgmist koosseisu häirida. Teiseks, peale istungi lõppu on palunud Riigikogu juhatus kõiki Riigikogu 14. koosseisu liikmeid vastuvõtule valgesse saali. Aga kuna meil täna päevakorras ühtegi punkti ei ole, siis ongi istung lõppenud. Aitäh!